So, kumlabalaba ngulo ukikile. Ake, wasithethe loo nto leyo. Ndibona unemena mvithu. And uthi lo mbethile kumlabalaba. Kwenzeka ntoni enye imedali yando nenye yando. Imedali yam bezebaleka enye beke yomlabalaba. Bakubalekele kulaba. Ekubaleke ndiyena kumwane emlabalabeni kumwane. Yo, high five wena. That's our woman class. She did it. Sisi, wasithethe ngawe. Lesilungisela umhlaba siwakhe utata bethu efuna siye kwabantwana bakaXaba because ndandihambe naye ngunanto ufuna umhlaba wakhe. Uza ngamathuba amadlela eCoffee Bay nina njengabalona balapha niyibona njalo lo le Hayi mina ndibona right kuba ndofunda umlabalaba njani imali bendiyenzayo kuba bendiyenzayo oyeshana lenyenzayo ngiyambona nasitabathetha ngalo she's so happy about it wena uyintombazane xa udinge ukwenza imele neniloni ezazinto udizayine unjalo umlabalaba kuba Guys, that was our Woman Crush Wednesday. She's a champ. Hey, she came second place, but hey, let's keep it like that. Don't go anywhere. We're gonna come back after this.